Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, Arleng Angsam abirta pini langpon-ik tha. Ambani Adani go back pu hangtaram si APHLC, CPIML lapen NPP chelangpet pen Birla pen KAAC adon rian armu kachejeng asai kedengpon. Pini There niphai 25 arni Karbi Anglong arongsopi Diphu Birla pen KAAC adon rian APHLC, CPIML, NPP atum chelangpet pen Ambani aphan longle pek longle, Ambani Adani go back pu hangtaram pen armu kachejeng pedopon. Alanglitum jasemet kemang lake Karbi Anglong alongle chiri suri suri alongle company aphan kepiji along sodak khamkhe si Karbi Anglong alongle company aphan kepek along mantu neta chedon thekthe pura kachesong asai dengponlo. Angton alamthe kachiniji aphan Angtong Ingti Kathar pen pherangke thengno kaningjepon alamthe le arjupon sinang. ঘৰত আজি APHLC, CPIML আৰু NPP তিনিটা দল মিলি আমি প্ৰচেছন সংগঠিত কৰিছোঁ। কাৰণ হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো মাটি, লাখত অধিক মাটি ভূমি কাৰ্বি আংলং আৰু অসম চৰকাৰ মিলি কোম্পানীৰ হাতত লৈ দিবলৈ চেষ্টা কৰিছে। তেখেত ক'লে নেপিয়াৰ ঘাঁহটো ইয়াত ৰোপণ কৰিব বুলি কৈছে। নেপিয়াৰ ঘাঁহ যদি 8 লাখ টন যদি বায়'গেছ যদি উৎপাদন কৰিব বিচাৰিছে, তেনেহ'লে লাখতকৈ অধিক মাটি ভূমি লাগিব। সেইটো মাটিটো কাৰ্বি আংলঙত দিব বুলি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা স্পষ্টভাৱে কৈছে। লাখৰ ওপৰত যদি মাটি ইয়াত দিয়ে কাৰ্বি আংলঙত, তেনেহ'লে আমি ভাবো এই গোটেই কাৰ্বি আংলং বৰ্ষক দিব লাগিব। মাত্ৰ আমৰি বা মেঘালয় বৰ্ডাৰ বুলি নহয়, গোটেইটো। কাৰণ এটা সমষ্টিত লাখৰ ওপৰত মাটিটো দিব নোৱাৰিব। লাখ বিঘা মাটিটো দিব নোৱাৰিব। সেই গতিকে আমি ভাবো এই গোটেইটো সমষ্টিত কাৰ্বি আংলঙত লাখত অধিক বিঘা মাটি ইয়াৰ পৰাহে দিব বুলি আমি অনুভৱ কৰোঁ। এই গতিকে আমি আজি আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো। এই মাটি হৈছে মাত্ৰ এই শাসন কৰা লোক বা ইলেক্টেড সকলৰ মাটি নহয় এইটো। এই গতিকে গোটেই ৰাইজৰ মতামত ল'ব লাগিব। সেই মতামত নোলোৱাকৈ তেখেতে গুপ্তভাৱে এই মাটি দিয়া, সেইটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো আজি। আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ বহুত আছে। এই কোম্পানী আহি আছে আৰু এই বৰজান সমষ্টিত 18,000 বিঘা মাটি চ'লাৰ প্ৰজেক্টৰ কাৰণে দিব বুলি ইতিমধ্যে চৰকাৰে এইটো ঘোষণা কৰিছে। সেইটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো। ইমান মাটি যদি কাৰ্বি আংলঙৰ মাত্ৰ 10,434 স্কুৱেৰ কিলোমিটাৰ মাটি কোম্পানীৰ হাতত আমি লাখ লাখ শ শ বিঘা যদি আমি বছৰে বছৰে আমি যদি দিওঁ, তেনেহ'লে ইয়াত খিলঞ্জীয়া জনজাতিসকলে ক'ত থাকিব? তো ভাবক আপোনালোকে। আৰু সৈনিক স্কুল আমি প্ৰটেষ্ট কৰা নাই, আমি স্কুল নালাগে বুলি আমি কোৱা নাই আমি। কিন্তু যিটো সৈনিক স্কুল, সৈনিক স্কুলৰ যিটো ফিজ লাখৰ ওপৰত, সেই দুখীয়া মানুহে এইটো দিব নোৱাৰে। এই গতিকে ধনী মানুহসকলৰ কাৰণে ইয়াত সৈনিক স্কুল আনিব আৰু মাটি ভূমি কোনে দিব লাগিব? দুখীয়াসকলে। সেইটো গ্ৰহণযোগ্য নহয়। এই গতিকে আমি কৈছো, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো স্পষ্টভাৱে ৰাইজক জনাব লাগিব, এই সৈনিক স্কুলৰ ফিজ কিমান, কিমান বিঘা মাটি ল'ব আৰু ইয়াৰ খিলঞ্জীয়া জনজাতিসকলৰ কাৰণে কিমানটা চিট ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰিব এই সৈনিক স্কুলত, সেইটো বস্তু স্পষ্টকে জনাব লাগিব। এই স্পষ্টকে নোযোৱা আগতে, এই ৰাইজৰ মতামত নোলোৱা আগতে এনেকুৱা গুপ্তভাৱে তেনেকুৱা মাটি দিয়া এই গ্ৰহণযোগ্য নহয়। সেই গতিকে আজি আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো, এই কোম্পানীৰ হাতত এই জনজাতিসকলৰ, খিলঞ্জীয়াসকলৰ মাটি দিয়াটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছো আৰু বাৰম্বাৰ আমি প্ৰতিবাদ কৰিম যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সেইটো কথা স্পষ্টকে নকয় যে আমি কোম্পানীৰ হাতত এই মাটিটো নিদিয়ে বুলি যেতিয়ালৈকে নকয়, তেতিয়ালৈকে আমি যুঁজি থাকিম। আৰু আমি এক্সপিৰিয়েঞ্চ কৰিছো, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত চিমেণ্ট ফেক্টৰী আছে বকজানত, CCI, Cement Corporation of India, আৰু ইয়াত আমাৰ হাইড্ৰ' প্ৰজেক্ট আছে এই আমটেৰেঙত। এই দুটা কোম্পানী ইয়াত আহিছে, কিন্তু ইয়াৰ খিলঞ্জীয়া আৰু জনজাতিসকলে কি পাইছে? পোৱাটো বাদে দিয়ক, চাকৰি পোৱাটো বাদে দিয়ক, এই যোৱা কিছুদিন আগত আমাৰ কাৰ্বি মানুহে যিবিলাকে চিকিউৰিটি গাৰ্ড কাম কৰি আছে, তেখেতসকলে এই 8-9 হাজাৰৰ কাৰণে যুঁজিবলগীয়া হৈছে। চাকৰিৰ পৰা আঁতৰাই দিছে। 8-9 হাজাৰৰ কাৰণে যুঁজিবলগীয়া হৈছে আমাৰ খিলঞ্জীয়াসকলে। তেনেহ'লে এই ডাঙৰ ডাঙৰ কোম্পানী ইয়াত আহিলে আমাৰ মানুহ কি পাব? আমাৰ স্কিল নাই ইয়াত। সেই কোম্পানী নাহাৰ আগত আমাৰ মানুহক স্কিল দিয়ক। এই কোম্পানীৰ কি কি পোষ্ট আছে, সেইটো স্কিল, কি স্কিল লাগে, সেইটো স্কিল মতে আপোনালোকে দিয়ক। কিন্তু নাই, কোম্পানী আহিব আৰু কোম্পানী, এটা স্পষ্ট কথা, কোম্পানীহে ৰাইজক সহায় কৰিব নাহে। কোম্পানী আহিব, লাভ কৰিব, 1 টকা একদম আঠনা, যিমান ইয়াৰ পৰা লৈ যাব বিচাৰে, সিহঁতে পাৰে, এক্সপ্লইটেশ্যন, ভালেমান এক্সপ্লইটেশ্যন কৰিব। ইয়াত আমাক সহায় কৰিব নাহে, এইটো স্পষ্ট কথা আমি কৈ দিছো। আমাৰ মাতৃভূমি লেতেৰা কৰিব। Nepar pati nimarli atum Congress MLA Nurul Huda aphan sodak pen kapinrem. Kedamtang niphai 24 arni Dr. Numal Momin, Assam Assembly Deputy Speaker aphan Congress MLA Nurul Huda katengkheng aputhak Nepar pati nimarli mate rat atum pen sodak pen pinrem ponlo. Lapen Assam government aphan kehang pon ke Nurul Huda aphan hem kangsam ta beng pon nangji, anchot kalisi MLA anghoi pen amat ta ingthan pon nangji pu kehang pedo pon. MLA Nurul Huda murdabad, murdabad, murdabad lapen Dr. Numal Momin jindabad, jindabad, jindabad pu hangtaram pedo pon. Numal মমিনক নুৰুল হুদাই অপমান কৰাৰ কাৰণে আমি ভাল পোৱা নাই। আমি গাৰো সমাজে তেওঁক মানে অতি সোনকালে MLA পদৰ পৰা বৰ্খাস্ত কৰাটো আমি বিচাৰোঁ। আৰু আমাৰ MLA ছাৰক মানে এনেকুৱা কৰাটো আমি সহ্য কৰা নাই। সেইকাৰণে অতি সোনকালে ইয়াৰ ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। নুমল মমিন জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নুমল মমিন জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নুমল মমিন জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Langpher ahavar along KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen longpli adim long-e somdet aphi pini kangpu pon. There niphai 25 lakha 11 Langpher MAC constituency angkang Prekjam adim along KAAC Council pen kepanong pon MAC Development Fund 2024 pen 25 apharman 1 crore atangka Langpher ahavar kepachingthurji aphan pu panong ponsi Langpher ahavar along pinangan adim long-e sompon pedosi sai sitame dengpon phitlo. Labangso angbong pen pini abangke longpli adim along kekim kerang tangdet pen KAAC EM Madhuram Lekthe nangchihumrisi kangpu ajaimek dengponlo. Sonsi mek bi athoi Longnit Terang arong pathu aklam along open stage lapen Rongker ahamren lapen Sangti Langso ward number 2 along Rongker ahamren, Tantili Thepi along tame Rongker ahamren alangli arideng pen ingpuponlo. Pinpur tame Langpher local MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe alangli dode sangse pen Langpher arat atum chingthur nangji pu akemang pen kaike alangli rat atum akemang akari kepachun pon along alangli arjap thip chenam lapen alangli KAAC EM khibomlo pu pen ke Langpher ahavar atok ano tovar kave, lang kave, me kave, hemrit kave aphai ta nangjumbom asonsi thekponlo. Lapen alangli pen kaningje pon ateng ke Langpher ahavar along keklem kedam nangji ason do-an tame pachun pon lapji pusi ningje pon. Lapen PMAY-G pu ahemso sitame Karbi Anglong havar aphan kadokave 30,000 ahemso Assam government pen nangkepanong pipon along ilitum Langpher ahavar along hemrit kave mate kachikim thekthe arat atum aphan survey bomlo lapen palong lappo puta alangli pherangke athengno lamthe chepaklangpo. Pini labangso kangpu ajaimek along kachetongdun lake Langpher BJP Mondol President Mahendra Lekthe, Langpher VDC Chairman Dorsing Rongpi, Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Ward Commissioner Raju Terang, Ward Commissioner Bijoy Hanse, Ward Commissioner Pranjal Sharma lapen arisangho atum chetongdunsi labangso kangpu ajaimek mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Bitung do-an atum aphanta neli ahin pen suri suri kachoro pajir-iklo. Dak nelitum Langpher ahomosti angkang Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir ahin pen nangthik pipon kuti isi MAC Development Fund labangso atangka tuning 2024-25 labangso atangka pen nelitum la Rongker ahem lapen ke open stage lapen ke Therang Thak ahem, jo lahai ahem kadokave tang-et pen pini abangke nelitum kangpupon amei-iklo, lasi longphli adim pini nelitum labangso Rongker set lapen ke open stage nelitum ingpupon-ik longlo. Lason thakthaksi itum dak Langpher along penang an Rongker ahem kekim pon nangji ta dolang, lapen kekim tang ta penang an dolo, kekangpu pon nangji ta ako dolang, lasi step step nelitum dengpon bomlo. Si non nelitum langdam nang Karbi Anglong along ke lapusonsi phurkimo ason nangmanlo, je Karbi Anglong along penang an kachingthur asai amui ilitum theklonglo. Rong rup kacheleng atovar, aphrang phrang pen tovar kavepinpin atovar sitame dengpon bomlo lapen klempon bomlo. Non dak Langpher along ta penang an dolang, tovar kave dopiklang. Lasi lahai tovar sitame kedamtang itum CEM sir interrogation amei ahut alangliphan rat pen memorandum kipidun, labangso a-scheme do-an, a-project do-an sitame itum a-CEM sir ahin pen dengpon lapo, lapen ke non action ta dopon bomlo. Mane, kopipisi ahomosti tin pen scheme rat atum kehangdun doma, kikobo a-department wise, son scheme amukha thakthak pensi non abangke estimate amukha ta bonaipon bomlo. Non la PWD pulote PWD department do-an pipo, PWD atum lo non Langpher along tovar penang an do, lahai tovar sitame non estimate amukha ta bonaipon bomlo. Lasi labangso aningkan 2025-26, labangso aningkan ilitum penang an Langpher along ilitum tovar thekpon longji. Kadokave longkep rong, tovar krongkep krongkre hini akimi atovar ilitum thekpon longpo. Labangke ilitum Chief Minister. West Karbi Anglong Monjuli arat thurpak pen aron ri pen kepon chainong agari vanglonglelo pura pachiruilap. Non malom West Karbi Anglong District Hamren, Hongkram, Khanduli aron ri pen ajo vang chainong agari kevangver abangke nelitum Monjuli arat pen kroikrelo lapen vanglonglelo pusi rat thurpak pen chainong kepon agari khangdunlo. Kedamtang apor KSA lapen WKSA atum sitame aron ri pen chainong kepon varet aputhak West Karbi Anglong DC aphan sitame pinpur alo pidamlo. Puvoiphit sitame non pu anta ington terek abangke manghumemelo. Athe ajo vang sitame vangpo kachevang ahut lote gari kepichat ahiring tangpikpik ajok komatne abi pakoi tekang bop, komatne amethan patong tekang bop, komatne avo pakoi tekang bop lapuson lok ajoksi piningve pen chainong agari pu abangke nelitum arong atovar pen vanglonglelo pusi Monjuli arat thurpak pen pherangke athengno pen pangdakpon. Tiniali along, tarik 24 ajo, itum public pen dak aningve vang chainong keponver agari along nelitum khangdunlo. Lapen pi pusi khang nangkok mathe pi abangke nelitum akesung thetan. Akesung alamthe abangke gari bike kevek atum adap, latum gari khali gari chevangpo. Anke laso gari kepechatji ke vukangjar ka phibikok lang. Lamarsi monit atum kedo kedam sungkrunglo, lapen bike kevek atum aphan petong peplu plat, lapen methan bi vo kaluksan dopiklo, lapen aparta kethedung aghotona abangke nelitum kejunvoi alangroi alongsi latum adaplo tangte gari lang nangchampo, la chainong ahi aphe kedo kove. Anke labangso alangroi abangke nelitum arat ke kejun alangroi penak, chinglu chingthi kejun alangroi penak. Laporsi nelitum abangke totally kelangdorlo, kachechak un-elo, monit atum bemari longpikpiklo. Apok kangsir abang do, areng angthak along abang do, chipru along abang ta dolo non. Laporsi nelitum public si non ke kethurlo, public si nelitum ke labangso chainong gari abangke nelitum ke laso tovar ke vanglonglelo pusi nelitum mahi abangke kham khelo. Jo sai sorkar pen ta kopine kipi avarsai do pulo tangte nelitum minru si pedamji, lake rongso tovar pen na, lapen nelitum ke kaphere pen ajoine si ajo pherlo latum kevang kedam sungkrung nelitum rat atum abang ta. Laso ajoine si nelitum pini nelitum public pen thurlo, public pen si nelitum khangdunlo, public pen si nelitum pulo. Lasi nangtum dove aphanta labangso alamthe abang pachinidaklo. Nelitum dak Umdap Monjuli, tini along si nelitum labangso chainong gari ke nelitum khangdunlo.